بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана, Дала мукъалахь, 35-гӀа суннат ду. Жайна яздинчо дагардеш хьадогӀуш. Иза سنة التسبيح في الصباح. Ӏуьйранна тасбихь дар дуй, цунах лаьцна. Дукха хьолахь стага, Ӏамал дукха мел а, ял алсам оьцуш хуьлу цо боху. ТӀаккха иза къаьстина, Дела хьехораш дуй, оцу хьокъехь билгал ду и боху. ТӀаккха Дала субхьанаху ва тагӀала вайга омра дина, зикр дукха де аьлла, Дела дукха хьехаве аьлла. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ХӀай иман диллина болу нах, АллахӀ Дела дукха хьахаве аша, дукха хьехаварций, аьлла Суратул Ахьзаб чохь Дала. Делахь иштта, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уллехь вайна кӀеззиг долу дешнаш дуй, уьш Ӏамадо боху. ТӀаккха, дуккха а хенашкахь ахь Дела хьахавар дуй, оцунах тера хир долуш, оцуьнца и дазалур долуша, тӀаккха, оцу йоле и кхочур долуш. Цуьнах ду Джувайрия бохуш хилла пайхамаран зударшех цхьана зудчун цӀе. Оцу Джувайриятех лаьцна дийцина долу хьадисехь деана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и Джувайрият йолчуьра аравелира и боху, цхьана Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламазан. وهي في مسجدها. И Джувайрият шен ламаз дечу меттехь яра и боху. Ша ламаз деш, шен сужуд деш йолу меттиг юй, оццехь и хиъна Ӏаш йолуш аравелира и боху. ثم رجع بعد أن أضحى. ТӀаккха юхавеара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, духьа хан тӀекхаьччу хенахь. Духьа хан и маца вай хьалха хьахийра, Ӏуьйра ламаз дина. И Ӏуьйра ламаз хан дӀа а яьлла, малх горизонтехь хьалабаларций чекхйолуш ю Ӏуьйра ламаз хан. И малх дист хьаладаьллачул тӀехьа, айаделлачул тӀехьа, оцу горизонтана, после рассвета где-то минут 15-20 яьллачул тӀехьа лоруш ю кхин хан. И малх хьалабаьллачул тӀехьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, юхавеара боху. Ламазе а вахана иза, цигахь доьгӀна, Дела хьехош а Ӏийна иза малх хьалабаллалц. ТӀаккха, юха хьавеанчу хенахь, وهي جالسة боху, и Джувайрията ша йолччохь хиъна Ӏаш яра боху, хьалха лерччохь, ша ламаз дина деш хилла меттиг юй цигахь. Ткъа элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: ما زلت على الحال التي فارقتك عليها؟ Хьо йолчуьра ша дӀавоьдучу хенахь ша хьо йитина йолчу хьолехь юй хьо хӀинца а? Аьлла цо. Ай, эцу хьалха лерччохь хиъна Ӏаш юй хьо болх беш? قالت: نعم, элира боху цо, ю ша аьлла. ТӀаккха Пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لقد قلت بعدك أربع كلمات. Ша хьол тӀехьа цхьа диъ дош элира ша боху цо. ثلاث مرات, кхузза элира ша и дешнаш. لو وزنت بما قلت منذ اليوم لوزنتهن. Ахь тахана ахь олуш хилла долу дерриге дешнаш, ай, ша дӀаваханчул тӀаьхьа дуьйна хьо и Дела хьехош Ӏаш ахь олуш хилла долу дешнаш дуй? ГӀеххьа хан яьлла кхин цу юкъе, мел кӀезиг а дуьйна, цхьа ши сахьт хан яьлла хир ю-кх цигахь. И ахь аьлла долу дешнаш цийний, и ша аьлла долу и диъ дош, кхузза ша аьлла долу и диъ дош, цаьрца и оьзча, لوزنتهن боху. Озарехь и шиъ оьзча, царал дазлур ма дара уьш, аьлла цо, и ша аьлла долу диъ дош. ТӀаккха Джувайриятана хаа лиъна хир ду-кх и хӀун дешнаш ду тӀаккха. Вайна и хаа лаар санна, Пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дешнаш билгалдеш: سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته. Дела хьехош ахь олуш долу и кепаш ю иза вайна, формулировкаш эр ду-кх вай, кеп-кепара ю-кх уьш вайна олуш хезна йолу. Оцарах уггар цхьа чулаца мега юй те аьлла ю хӀара. ТӀаккха маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хала дешнаш дац уьш дагахь Ӏамадан, хан дукха йойур йолуш дешнаш дац уьш. سبحان الله وبحمده бохург хӀун ду хьуна аьлча, СубхьаналлахӀ, иза АллахӀ Дела цӀена ву-кх хьо массо а кхачам бацарх, боху маьӀна ду цуьнан. Ахь деш долу тасбихь ахь деш хенахь, СубхьаналлахӀ ахь олучу хенахь, я АллахӀ, хьоьций массо а кхачам боцуш долу хӀума оцарах цӀана ву-кх ас хьо, везан Дела. Оцарах цӀена ву-кх хьо, оцу кхачам бацарел а лекхара ву-кх хьо, везан Дела. Массо а эшаме долуш долу хӀуманах цӀена ву-кх хьо боху маьӀна ду цуьнан. Ай, массо а кхочуш долу сифат ахь оцу АллахӀан дӀа а луш, кхачам бацар долу хӀума шуьнах ахь дӀадохуш, и Дела цӀанвар ду иза. СубхьаналлахӀи, везан Дела, хьо цӀена ву-кх массо а кхачам бацарх, ва бихьамдихӀи. И хьуна тасбихь до ас, хьуна хастам беш волчу со хьолехь а волуш, боху маьӀна ду цуьнан. И цига деана долу и ва дуй, вав. Ва бихьамдихӀи олучохь цуьнан ши маьӀна доккху Ӏилманаха. Хьуна тасбихь до аса, хьуна хастам беш хьолехь со ва а волуш. ШолгӀа маьӀна шиъ а нийса ду уьш, шиъ а ала йиш йолуш маьӀна ду уьш, шолгӀаниг а, везан Дела, хьо кхачам бацарх цӀана ву ас, хьуна хастам бо ас боху маьӀна ду цуьнан. Ӏадада халкъихӀи. Иштта, везан Дела, хьо хьехаво ас. Хьан кхоьллина долу хӀумаш дуй, оцеран дагардалар барамехь. Ай, оьрсийн маттахь аьлча, по количеству твоих творений аьлча муха хир дара, масала? Ахь кхоьллина долу хӀумийн барамехь бохург ду иза. Цу юккъе мел дукха хӀума догӀу шуна? Цу юккъе адамаш, жинаш, малаикаш, Дала кхоьллина йолу, вайна хууш, ца хууш йолу хӀумаш. Кхин хӀумма ца хилча, пустынехь йолу песчинкаш, масала, ягарга волавелча, мел дукха хир ю уьш. Стигалахь долу седарчийн барамаш, церан дагардалар барамаш, мел дукха ду уьш. Адамийн мозг ю боху, 100 миллиардов клеток ду, царах состоит деш. ТӀаккха уьш массо а адамийн коьрта чохь ягарга волавелча, мел къаьхьа дан хир дара иза, дара иза? Ай, везан Дела, ас кхачам бацарх хьо цӀанвеш, хьуна хастам бо ас, везан Дела, ахь кхоьллина долу хӀуманна барамехь. Ва рида нафсихӀи. И АллахӀ Дела ша реза хиллал барамехь, иза АллахӀ Далла Ӏадуьтур ду вай, субхьанаху ва таӀала, АллахӀ Далла дика хуур ду-кх дуьйна ша, муьлххачу хӀуманна ша мел реза хир ву. Ва зината Ӏаршихи. Оцу АллахӀ Делан Ӏарш барамехь, цуьнан езалла барамехь. АллахӀ Дела цӀан ву ас, кхачам бацарх тасбихь до ас цуьнан, хастам бо ас цуьнан. Ӏарш Дала кхоьллина йолу хӀуманашех уггар йоккха хӀума ю аьлла ду иза. Уггар еза хӀума, уггар сийлахь йоккха хӀума ю аьлла ду Делан Ӏарш. Ӏарш маьӀна ша цуьнан гӀант ду иза, паччахь тӀе охьа хууш долу гӀант ду иза. Трон ю иза. Буквальный перевод цуьнан йича. И муха ю те, дуьненан паччахь шен санна трон ю те аьлча, иза къайлаха долу хӀуманашех ду иза. Вайна хуур долуш хӀуманех дац иза, вай тӀаьхьакхуьур долуш долу хӀуманех дац иза. Я вайна цуьнан детализация йина а яц. ХӀунда аьлча вайна оьшуш и доцу дела. И муха ю аьлча, Аллаху аӀлам. АллахӀ Далла дика хуур ду-кх, и шен Ӏарш муха ю. Амма бакъ ду, вай куц хоттадарал а йоккха ю-кх иза. ХӀунда аьлча хийла цул кӀезиг долу хӀуманашна куц вайга хотта ца ло дела. И куц хотта а ца ло, я вай хийлаза кӀел дуьсу дела. «ВасиӀа курсийюху ссамавати вал ард», аьлла-кх Дала, Аятал-Курси доьшу-кх вай хӀора денна. Цу тӀехь и Делан курси хьахийна ду. Курси боху гӀант боху маьӀна ду. И курси я Ӏаршал жима ду аьлла ду иза. Цхьаболчу Ӏеламнаха цуьнан дуьхьал лууш дерг цуьнан Ӏилма ду аьлла. АллахӀ Делан Ӏилма стигланаш, латтанаш чулоцуш ду аьлла. ТӀаккха Кхечу цхьацца даьхкина хабаршкахьа, цуьнан кхин тафсираш а дина, и курсия цуьнан барам Ӏаршел жима бу аьлла ду. И мел жима бу цуьнан барам хьуна аьлчи, дерг стигланаш, латтанаш дуй ша дерриге вовшахтоьхна, оцу курсий чу уьш кхин кхоьссича боху. Цуьнца и сравнение цуьнан йича, и стенах тера хир дара хьуна аьлчи, пустыня юй, пустыня Ӏа яхьа чӀог яц, пӀелг юьллучо чӀог хилийла иза бен яц, жима хьалкъа аьлла ду-кх цигахь. И чӀог ахь охьакхоьссича, мел соотношение хир яра цуьнан оцу пустынин. И санна йоккха хӀума ю аьлла ду и курсий. Вайна гуш долу, вайна гуш доцу стигланаш, латтанаш ша дерриге чу лаьтташ, оцу юкъе чу кхийсаш. А Ӏарш оцу курсий бараме, оцу стигланаш, латтанийн бараме хьаьжча, Ӏарш барам мел бу хьуна аьлчи, и курсий оцу стигланаш, латтанаш хьалха мел йоккха яра. И шиъ а яхьа оцу Ӏаршана хьалха и барам буьсча, оцу гӀамар аренгахь охьакхоьссина чӀог барамехь бен яц хьуна аьлла, уьш ерриге оцу Ӏарш бараме хьаьжча. Кхечу хабаршкахь оцу АллахӀ Далла бен дуй хьуна оцу Ӏарш барама халкъана хуур дац аьлла ду. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дешнаш ала тӀе вай нисдечу хенахь, Везан Дела, субхьаналлахӀи, АллахӀ Дела тасбихь до-кх ас, и цӀанварца, ва бихьамдихӀи, цуьнан хастам бо-кх ас. Цо кхоьллина долу хӀуманна барамехь. И ша реза мел ву, цуьнан Ӏарш езалле хьаьжжина. Цуьнан Ӏарш езаллиций до ас и тасбихь, и алхьамд, хастам а. Ва мидада калиматихӀи. Оцу Делан дешнаша, уьш дӀаяздан оьшур долу шекъа барамехь. Къуръан аят чохь деана, хьахийна деана ду-кх иза, сурат Лукъман чохь. ТӀаккха: «لو أن ما في الأرض من شجرة», аьлла Дала. ХӀо лаьтта букъа тӀехь мел долуш долу дитт дуй, и дитт хьа а даьккхина, цу тӀехь долу гаьннаш, цуьнан ствол ерг, кхин ерг, массо а оцу диттех къоламаш дича боху. Царах массарах карандашаш вай, масалан, бича боху, я перош царах йича, хьалха перо шайн юкъе лелош хилла-кх. «والبحر يمده من بعده سبعة أبحر». ХӀорд буй, лууш берг, мухьит, океан, лаьтта тӀехь болу хӀорд берриге а, оцунах шекъа дича боху. И хӀорда кхин ворхӀ и санна хӀорда а бина, и подпитывать беш, и чекхбаьлча, масала, кхин ворхӀ оццул бакъ болуш. Оцу къоламашций вай яздан дуьйладелча боху, Делан дешнаш дӀаяздан вай дуьйладелчи, оцу Делан Ӏилмангахь долуш долу хӀума, и Делан дешнаша чекх ца долуш, и къоламаш, и шекъа кхачор ма дара аьлла. И Делан дешнаш кхача ца деш. Оццул дукхалла ю церан, оццул боккха барам бу церан. ТӀаккха ахь и дешнаш олучу хенахь: «سبحان الله وبحمده، عدد خلقه، ورضا نفسه، وزنة عرشه، ومداد كلماته». Ас АллахӀ Далла тасбихь до, Цуьнан хастам барций, Цо кхоьллина долу хӀуманна барамехь, и Ша реза мел ву, Цуьнан Ӏарш езаллехь, Цуьнан дешнаш дӀаяздаллал оьшуш долу шекъий барамехь, боху маьӀна ду эцу дешнашийн. Уьш алара гӀуно дезий ду, оцу хьадисехь вайна билгал ма-хиллара, тӀаккха хӀора Ӏуьйранна кхузза ала вай и кархдалахь, вай вешна бийр берг гӀуно боккха болх бу, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала, нагахь шу Цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, Дала царах дойла вай, والحمد لله رب العالمين.